Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya Muhammad. Langsung kipayeun mangga urang sami-sami ngucapkeun alhamdulillahirabbil alamin. Buktos urang syukur ka Allah Subhanahu wa taala secara lisan jalaran sangat ayeuna urang sadayana masih kengi pirang-pirang kanikmatan. Kalebet nikmat sehat urang dinten ayeuna, mudah-mudahan urang ayeuna seja ngayung pengitanya saalit ngabuar perkawis wawasan tentang ke orang tuaan. Mudah-mudahan urang sadayana aya di Allah Subhanahu wa taala. Niat intinya sok sanes urang sambil ngobrol, mudah-mudahan kalebet oge kana tolak ilmu intinya. Anu saterasna shalawat sareng salam mugia salalawasna kacurah limpahkeun ka panutan urang sadayana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, para sahabat sareng urang salawat umatna. Ibu-ibu, para orang tua siswa anu kusipun hormat, pada kesempatan ini mari kita sama-sama belajar tentang satu topik yang saya harap dan saya kira ini akan bermanfaat bagi kita semuanya. Siapa di antara ibu semuanya yang anaknya ingin nurut? Sadayananya kurang kalina hoyong tertib, hoyong apalkan aturan gitu bunyi tantos nawai. Ini adalah harapan kita bersama. Siapa yang orang tuanya terkadang jengkel menghadapi kenakalan anak-anak? Saya. Tentunya termasuk saya. Alhamdulillah Bu ya, tadi judulnya kita sedikit belajar. Kemarin abdi ngobrol jeung guru-guru kayana waktuna sareng orang tua. Supados polana sami antara anu di sekolah sareng di rumah gitu punya. Ini adalah seri pendidikan orang tua. Namanya adalah disiplin positif. Intinya penginten murang kali diurang tapi sanes diurang wae saurnat begitunya murang kali anu masih sesah diatur, masih egois, masih naon ya, masih belum stabil emosinya dan sebagainya. Mudah-mudahan ya urang sadayana dipelajari sehingga ada hikmah, ada manfaat kang urang sadayana. Tapi sate acana penginten bade ngaumumkeun insyaallah ibu ayeuna tema pembelajaran teh menanam. Sok sanao sesah cai tapi bade kegiatan menanam gitu punya. Insyaallah penginten kanggo mengatasi cai urang atasi sasarangan nya misalkan urang nyebona babarengan sareng urang kali kaleresan ngagali sumur tanah aya yen tadi insyaallah ke sakola besar polybag kapungkur mah polybagna dibahankeun ka bumi dilebetan sina melak di bumi tah ayeuna mah urang kali bakal melak sasarangan di sakola. Kegiatanna menanam anu saterasna penginten dinten Kemis urang bakal kadatangan tamu punya pelatih sekolah penggerak. Jadi sekolah Asirod ayeuna nincak ka tahun terakhir program sekolah penggerak. Mudah-mudahan kapayun waktos kanggo mempraktekkeun ilmu lebih besar gitu punya ke angkat-angkatan janten kantun praktekkeun anak gitu punya di sekolah orang sadayana. Tah kalebet ayeuna pengen punya kumargi sakitu penginten dinten Kemis ka ibu-ibu sadayana dumukeun bantosan urang masak. Insyaallah penginten kanggo biayana aya tikas pengintennya pangmateakeun pangmasakeun we. Penginten bahan nama dibalanjakeun ku ibu-ibu ke urang penginten masak sasarangan supados bade dicanda ka rumah makan ya di pasan orang kota. Jantan kurang suasana ngariung penginten insyaallah penginten. Jantan kanggo ngajamu tamu pengintennya silu atau pak jali penginten. Makan siang kurang sadayana masak di sekolah penginten. Eta penginten kanggo pengumuman kanggo kegiatan ayeuna
anu satrasna penginten ibu-ibu sadayana murang kali aya naonnya anu nya istilahna banyaklah kejadian-kejadian di sekolah kita, ada yang masih nangis, ada yang masih sulit dikendalikan, aya anu di rumahna bager pas di sekolahna macet kan gitu ya, macam-macam gitu. Tah dina hal ieu penginten mudah-mudahan ini bisa membantu kita semuanya bagaimana caranya agar anak kita memang sulit dunia ngadidik ngarahkeun murang kali anu can gaduh naonnya pemikiran gitu. Mendidik anak dan mempersiapkannya untuk mandiri adalah tujuan pengasuhan semua orang tua. Tidak hanya mandiri secara fisik dan materi, tetapi juga mampu mandiri dalam berpikir dan menentukan hal yang baik dan benar dalam perjalanan hidupnya. Ini harapan kita semuanya, Bu ya. Ayah dan bunda perlu memberikan dukungan yang tepat agar anak mandiri. Salah satunya adalah dengan menerapkan pola disiplin yang memberikan dampak jangka panjang. Mudah-mudahan buku ini dapat membantu ayah dan bunda untuk mengembangkan disiplin positif pada anak ini. Jadi ini harapan kita semuanya. Insya Allah nanti saya share ke grup orang tua, tapi biasanya menteri kieukeun udah mau dibaca-baca gitu nya. Di-share gitu. Ini ada daftar isinya. Ini bukunya kanan kiri gitu. Di siaprinya kayak gitu. Jadi seperti ini. Tetap tenang saat menghadapi situasi sulit adalah salah satu kunci keberhasilan dalam penerapan disiplin positif. Jadi kuncinya apa, Bu? Agar anak kita itu sesuai dengan apa yang kita harapkan, tetap tenang. Ulah kapancing. Ini PR yang saya rasakan sangat sulit. Ada, Bu, lamun ke gitu teh gitu nya. Dan murang kali asa menari-nari ngaledek gitu kan. Saut orang kadang calik tapi anjeunna teu calik gitu. Berulang-ulang dia nggak mau menguji kesabaran. Ternyata di buku ini kuncinya adalah tenang. Kuncinya tenang, jangan terpancing oleh keadaan. Selanjutnya, apa arti daripada disiplin positif? Apa arti dan manfaat disiplin positif? Ini buku dikarang 2017, sekarang tahun berapa? 2023 ya, berarti udah 5 tahun kita ketinggalan informasi dari mereka-mereka yang sudah mengkaji buku ini. Disiplin positif adalah menumbuhkan disiplin yang didorong dalam diri anak tanpa hukuman dan hadiah. Ini yang paling sulit. Bisa wae, Bu abdi misalkan orang sadayana masihan hukuman supaya murang kali nurut, tapi jangka panjangnya akan sulit terbentuk. Jadi disiplin positif teh budak nurut tumbuh disiplin teh dari diri, lain usia, lain ayah pangbibita. Itu yang namanya disiplin positif. Selanjutnya, apa manfaat disiplin positif ke depan bagi anak? Dapat menumbuhkan kepercayaan diri anak. Kabayang kan murang kali anu teu loba disingsieunan jeung anu diberikan kepercayaan, pasti kan akan percaya diri. Tah kebanyakan kita dididik oleh orang tua kita dengan banyak ancaman. Awas, ulah nyooseuneun, bisik bodoh. Emot keneh gitu nya. Awas ulah ieu, bisik anu kan gitu. Emang ini pro dan kontra, manfaatnya juga ada, negatifnya juga ada gitu nya. Yang selanjutnya adalah dapat mendukung kemandirian anak dan rasa tanggung jawab atas dirinya. Ini manfaatnya. Selanjutnya adalah dapat mendukung lingkungan yang baik dalam keluarga. Nah, ini manfaat daripada disiplin positif. Pengertiannya tadi anak nurut berdasarkan kesadaran. Kita mengajarkan disiplin untuk kebaikannya, bukan agar anak-anak menjadi loyo, pasif atau penurut. Loyo teh calikeun, pasif teh naonnya? Inisiatif gitu ya. Kumaha dipitah gitu, pasif gitu. Atau penurut. Yang diharapkan dari disiplin positif adalah, nah di sini apa yang perlu diketahui sebelum menerapkan disiplin positif?
Yang pertama, kita itu harus kenali kekhasan anak. Disiplin untuk anak usia balita berbeda dengan anak yang usianya lebih besar. Anak terlahir dengan sifatnya masing-masing. Misalnya ada yang mudah berkenalan dengan orang baru, ada yang lambat mengenal orang lain. Kenali anak kita itu sonagar, eraan, atau napi ayah di tengah-tengah. Lamun sonagar, berikan tantangan. Coba kenalan ke guru baru kamu, itu cocok. Lamun misalkan can sonagar, jangan dituntut. Oke, mun sakola kudu kenal ke ibu gurunya, kudu kenal ke. Jadi kenali kuncinya. Kenali anak kita seperti apa. Mungkin ibu kan yang mengandungnya, yang melahirkannya, yang menyusuinya, pasti kenal deh. Anak ini apakah penakut, pemberani, atau antara tengah-tengah. Jadi ulah sampai anak penakut dikasih tantangan agar berani. Nantinya akan stres. Kayak anak nggak bisa berenang disuruh untuk berenang, padahal dia pintarnya memanjat. Jadi kenali karakter anak kita masing-masing. Kuncina eta bunya. Makanya di sekolah macam-macam perlakuan abdi ka murang kali ibu sadayana. Aya anu ditegasan, aya anu dileuleyan, aya anu tengah-tengah. Tah ieu teh orang tua teh kedah ngartos kenapa saya memperlakukan berbeda antara anak satu ini dengan anak yang lainnya. Karena mungkin abdi oge pengen belajar mengenal anak ibu sadayana. Ayeuna mah Bu, abdi tos kacepeng murang kali hiji-hijina teh. Erek bageurna, erek badeurna. Tos apa? Aya nu ngeleyen, aya anu curi-curi, tos apa ayeuna? Gitu. Ngan ayeuna kedah disamikeun heula. Misalkan aya murang kali anu ngaduna aya nu langsung, aya nu teu langsung. Momo ke guru, kan itu ngadu kan? Ada juga anak di kita Asirod ini tahun sekarang yang cerdas, bikin alibi. Nangisnya teh bukan karena jadi bikin drama-drama Korea gitu. Jadi nangisnya teh jadi lain nangis digalakan ku babaturan. Tapi bebejana teh ka guruna digalakan ku babaturan, ka mamahna digalakan ka babaturan. Masih ada. Tahun-tahun berikutnya ada. Makanya ketika ada anak yang ngadu baik ke orang tua atau ke guru, abdi di pihak guru ulah langsung percaya. Talung tik heula laras teu murang kali ieu teh ku si anu kan gitu ya. Lamun laras berarti kasih anu ngagalakan kadah dicariosan, anu korbanna kadah dikuatan, tenang gitunya. Jadi dua-duana adem gitunya. Tah ieu panjenengan kenali Bu ya, kenali karakter anak kita masing-masing. Kalau ibu misalkan belum kenal, bagaimana nih? Misalkan bisa nanya ke tetangga gitu ya, bisa nanya ke guru. Pak Guru, hari murang kali abdi teh kumaha sih di sekolah? Nah, ini adalah ciri orang tua yang ingin mengenali anaknya seperti apa. Tapi naroskeun ka guru teh lain hoyong murang kalihna supados dapat juara 1, tapi untuk kenal murang kali abdi teh kieu. Sehingga guru oge penginten kadah laras-laras sak ujratna ngajelaskeun ka orang tua bahwa anak ibu yang baiknya ini, yang masih belum baiknya ini kan. Karena bakal aya komunikasi punya. Anu saterasna penginten pahami kebutuhan anak. Kebutuhan anak teh naon Bu? Misalkan hausna, hoyong amengna, lamun murang kali hoyong ameng diajak belajar bakal efektif moal. Moal nya ameng heula ieu. Terkadang murang kali lamun nuju hese diatur oi budak kudu hoyong ulin. Hayu urang ulin heula. Ka mana kan gitu. Terkadang di sekolah sok gitu. Tah penginten ibu ada 2 hal. Yang pertama adalah apa? Kenali dan pahami kebutuhan anak. Anu saterasna penginten di sini ada anak yang terpenuhi kebutuhan dasarnya dapat menjalani rutinitas keseharian dengan baik. Selanjutnya, bagaimana cara memberikan pujian dan kritik yang baik? Mujina ulah berlebihan, ngritikna jangan berlebihan. Singna pas gitu Bu ya. Di sini fokus pada arahan, bukan kepada koreksi. Jadi Bu disiplin positif teh fokusnya karena ngarahkeun, sanes koreksi. Kamu tadi begini, tapi ngarahkeun.
kalau kamu ini yang harus dilakukan. Itu maksud disiplin positif. Selanjutnya adalah ini ada anjuran menceritakan pengalaman. Ini anjuran Bu ya. Jadi anjuran ibu dulu menyatakan situasi. Sorry. Tadi kita sudah ke sini. Bagaimana di sini ya? Terus apa saja tantangannya. Ini bagaimana cara ke sini ya. Yang pertama, yang harus dihindari dan bagaimana caranya. Hindari itu adalah makanya menggurui. Harusnya di sini adalah menceritakan pengalaman. Contoh kasusnya di sini Bu, aya murangkali urang teu nyandak buku PR gitu ya. Sakola sehingga si murangkali ku guruna di sisilan atanapi dihukum nah gitu. Tah anjurannya adalah menceritakan pengalaman. Ibu dulu juga pernah ketinggalan bawa buku PR, terus dimarahin guru. Akhirnya ibu sering memeriksa tas sebelum berangkat. Jadi caritakeun baheula mamah kantos kakantun buku sehingga ku guru disesilan. Tos tidinya mamah akhirnya rajin mukaan tas saat acan berangkat gitu ya. Yang selanjutnya yang kedua adalah menyatakan situasi. Wah, pulangnya terlambat, kelihatannya capek ya. Memberikan pilihan, mau kerjakan PR sekarang atau nanti 30 menit lagi. Ini anjurannya. Sekarang yang dihindari adalah menggurui. Ketika anak kita tadi dimari gurunya, makanya jangan malas. Lain kali tasnya diperiksa supaya tidak ada barang yang tertinggal. Beda kan antara ya mungkin ayeuna coba rasa-rasa ke orang kita lebih banyak lamun teh murang kali orang salah. Apakah menceritakan pengalaman orang baheula pernah gitu atau napi kurang menggurui seolah-olah kita manusia sempurna kan katanya. Terkadang kita langsung menjudge guru, makanya ulah malas atau mencecar. Murangkali misalkan sonten misalkannya, kenapa baru pulang? Kemana saja? Main terus sana. Sok siapa? Bahasa Sunda mumpun gitu. Nyumpun ya. Si murangkali jadi gitu kan zaman ayeuna mah kalah atuh ya. Yes. Kadah nama naon Bu? Kadah nama tadi wah pulangnya terlambat, kelihatannya capek. Jadi kerenah terlambat, capeknya. Nah, keun we sinaleureun heula baru ditanya nanti kenapa terlambat. Yang ketiga adalah memerintah. Kerjakan PR sekarang. Kerjakan PR. Kalau harusnya apa Bu tadi? Pilihan Bu. Mau kerjakan PR sekarang atau 30 menit lagi. Seperti itu. Ini sulit Bu nya, emang sulit. Mungkin nanti lamun orang gagal kesana murangkali teh diobok. Padahal enggak diobok gitu kan. Dia mencari pilihan. Nyanya tos 30 menit abdi kedah ngerjakeun PR gitu. Jadi nitah keneh urang cuma berikan pilihan. Selanjutnya bagaimana cara berkomunikasi dalam disiplin positif. Yang pertama adalah dasar pujian yang tepat menjadi alat disiplin yang memberikan pengalaman belajar. Jadi pujian yang tepat. Jadi mujina kedah tepat. Selanjutnya tadi nomor 1 hindari. Di sini 3 hal yang perlu dilakukan. Menunjukkan sikap tegas dan konsisten sekaligus menunjukkan kasih sayang. Memberikan kesempatan kepada anak untuk belajar dari kesalahan dan melakukan komunikasi yang baik dan menghargai anak. Jadi di sini 3 hal yang perlu kita lakukan. Tegas bunyi. Lamun teh misalkan waktunya 30 menit. Misalkan tadi kasih 30 menit udah berlalu, waktunya murangkali diajar. Ulah dipasihan deui, didinya tegas. Udah. HP-nya mau pinjam dulu, simpan, sekarang belajar. Itu boleh. Jadi engkana ulah misalkan murangkali kan keenakan main game misalkannya misalkan orang kudu tegas didinya. Misalkannya atau napi udah deal-dealan jajana moal 2 misalkan hiji misalkan jajana hiji hoyong 2 udah tegas
kajen teuing nangis, kajen teuing naon, kaitan kita tegas di sana. Memberikan kesempatan kepada anak untuk belajar dari kesalahan. Selanjutnya yang harus dihindari adalah di sini bunyinya memberikan iming-iming atau agar anak mau berperilaku baik. Ini juga ternyata nggak baik bunyinya. Menjelaskan pada anak bahwa mandi akan membuat harusnya apa? Misalkan ibah bilanya mungkin dipasihan permen ku mama. Tah eta teh kadangna digentos dengan menjelaskan pami hidap mandi awakna seger, bobona bakal tibra. Jadi mandi itu bukan untuk dapat hadiah, tapi akan ngefek kepada dirinya. Sekali lagi ini adalah tugas kita yang sangat berat karena disiplin positif nanti akan mengarahkan kepada tanggung jawab gitu ya. Anu saterasna penginten di sini ini loncat-loncat. Ini ada 3 hal yang harus dihindari. Menunjukkan sikap keras sehingga anak merasa takut. Nah, ini juga saya pernah melakukan kesalahan di sini. Sehingga anak pada nangis drama-drama gitu kan pernah. Jadi memberikan hukuman kepada anak ketika melakukan salah menciptakan hubungan yang tidak menyenangkan dalam keluarga. Cara menumbuhkan disiplin kepada anak ini menerapkan konsekuensi yang berhubungan dengan kesalahan, terus menerapkan disiplin yang masuk akal dengan usia anak. Misalnya air yang ditumpahkan adik dibersihkan sendiri dengan kemampuannya. Jadi ibu semuanya ini mungkin hal-hal yang harus kita lakukan kepada anak-anak kita semuanya dengan harapan agar anak kita itu nurutnya berdasarkan kesadaran dari dirinya. Ini sekali lagi mudah-mudahan setidaknya dapat memberikan gambaran kepada kita semuanya. Di sini juga emosi orang tua diuji benar-benar oleh kita semuanya. Emang tidak ada fakultas kita menjadi orang tua yang baik, tidak ada S1 sarjana ilmu orang tua kan gitu, tapi pada dasarnya sekarang kita menjadi orang tua. Mudah-mudahan yang tadi kami sampaikan di sini setidaknya memberikan gambaran kepada ibu-ibu sadayana sehingga dina mayunan murang kali orang sadayana urang teu bamblas gitu. Mohon maaf bila meloncat-loncat karena ini bukunya kanan kiri seperti itu. Itu saja mungkin yang bisa disampaikan dalam parenting hari ini. Jadi intinya ibu mangga orang sasarangan memberikan arahan-arahan yang bisa dipahami oleh anak, tidak menggurui, tidak memberikan hukuman dan sebagainya kepada anak kita semuanya. Terkait di sekolah penginten ibunya nedapi dua anak kanggo guru-guru asiror sigana teh asa teu aya manfaatna punya perasaan pribadi abdi lamun ibu adu ngiring salat gitu nya sepintas tidak ada faedahnya ngajarkeun barudak sabab naon urang ngaji barudak ngobrol kan gitu nya terus urang mamatahan salat murang kali untuk fokus kan gitu nya. Dari sekian banyak siswa emang masih belum semuanya bisa dikondisikan. Tapi sekali lagi lamun teu diajarkeun ti alit mungkin murang kali moal tiasa gitu. Tapi abdi oge belum tahu nih hasil daripada pendidikan sholat duha di rumah, apakah di rumahnya ada progres yang lebih baik atau tidak kan gitunya. Ini juga perlu informasi dari orang tua agar sekolah misalkan dalam memberikan arahan-arahannya bisa sejalan dengan apa yang dilakukan. Karena memang murang kali teh Bu terkadangnya ngalonyeng teh lain berespek ka urang Bu. Jadi anu kapancingna urang teh siga anu teu hormat ka urang gitu nya. Rada kapancing emosi. Padahal ketika saya pernah wawancara misalkan murang kali anu sok ngobrol kan saha jalmina anu ngarasa henteu geuheur lamun ku urang ulah ngobrol wae. Kemarin pernah didiskusikan dengan anak bersangkutan, kenapa kamu ngobrol aja? Daresek aya si ieu. Jadi Bu, anjeunna ngobrol teh lain tidak mengindahkan aturan urang. Berarti Bu, murang kali anu sok ngobrol ada kebutuhannya yang belum terpenuhi di rumah. Misalkan
resep aya si ieu mah di bumi aya teu aya ditaroskeun teh ada teman nggak di rumah nggak ada. Oh ini jadi ada tadi kan penuhi dulu kebutuhan anak gitu nya. Aya oge anu ti luar ngobrol istri teh ungklak gitu kan antara ngalarang jeung karangkeun kan bingung. Bisik misalkan ajeuna ngobrol teh, "Oh, guru mengganggu kesenangan saya teh beda kampung dengan si ini, akhirnya hoyong ngobrol kan gitu." Tapi nya solusinya mungkin ya diulang-ulang lagi misalkan nguriling kan nguriling. Jadi maksudnya ibunya dina abdi ngajarkeun salat, dina abdi ngajarkeun naon guru-guru dina baca bunya kurang ayeuna kudu sami-sami disadari bahwa solehna murang kalih teh anu alit mah lain ayeuna urang ngajarkeun engke langsung biasa gitu. Tapi butuh proses yang panjang. Gitu mudah-mudahan ya guru-guruna salabar, orang tuana oge panginten ngartos karena keayaan, sareng orang tuana di rumah sing salabar. Mudah-mudahan buah tina kasabaran urang sadayana, urang kali urang sadayana tos agungna tiasa jadi urang kali anu berguna sukses gitu. Ya jantan urang sasarangan lamun teh ayeuna masih keneh hoyong dipayun. Kadang orang rungsingnya, teh hidupnya udah gitu gara-gara saeutik bisa urang kali ceurik dan sebagainya. Ta intina panginten tina hal ieu kenali dan penuhi kebutuhan anak. Terus arahan-arahan tadi. Eta panginten ka ibu-ibu sadayana teras kanggo nya istilahna panginten dinten Kamis pangintennya tos didudukeun. Mudah-mudahan tamuna salamet dugi ka urang, masihan ilmu ka urang sadayana, wa khusus ka guru-guruna, engke bakal dipantau ibunya praktek pengajaran sekolah urang, teh bakal aya masukan-masukan. Mudah-mudahan sakali deui ayeuna murang kali tinu salat, tinu naon panginten aya perubahan panginten. Ayeuna anu tos diajarkeun teh khusus suratan tos 4 bunyi. Surat Al-Lahab, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas. Abdi ngajarkeun ka murang kali ngajina panginten 3 metode. Anu kahiji ku abdi heula menjadi turutan ku murang kali, tah di dieu oge ku murang kali teh aya anu ngalonyeng. Abdi kul a'udzu birabbin nas budak teh milu reang. Tapi aya deui tos sideun. Paguru dulu cek budak teh. Jadi kaubaran kan gitu ya. Jadi kaubaran gitu dalam rangka memberikan disiplin teh gitu kan ya. Terus nu kaduana disarengan, anu katiluna abdi teh nyerangan ngupingkeun aya anu lepat bacaan dina surat Al-Ikhlas, kukuan ahad seueur anu nyebutkeun kukuan ahad kan gitu nya. Jantan ieu penginten metode ieu penginten mudah-mudahan tiasa dikuatan deui ku ibu di rumah. Jadi cara ngajina kumaha naroskeun gitu cara belajar. Terus anu alim belajar di masjid faktornya banyak, insya Allah penginten bade diolok ka murang kali, mudah-mudahan biasa ngiring ke masjid gitu Bu. Karena memang ini pelajaran tambahan tentang keislaman. Eta penginten ka ibu sadayana hatur nuhun kana waktosna sateacan ditutup diri aya nu bade taroskeun atanapi anu bade didugikeun mangga. Hatur nuhun sigana tos sing sireun. Kurang tutup kuasaan hamdalah sesarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah